can't lie, it looks nice that you're calling. You look sad. Ay, wait lang. Pasan ako. You look sad and alone, and you're stalling. Serious. And for once, I don't care about what you want, as long as we keep talking. I mean, you gotta admit, the history's kind of unmatched. Asian ka. Wala mong pipi. Char. Dito ko pala. Nashy na. Ibaligot. Ibaligot. Very unlikely sa Ponington. Wait, kasing tanong ako ba yun? Yun naman. Delicades po siya. Mas sliders siya. This is the problem of duwa-duwa ang ano. Hindi akong bell-bells. Kamisa na ito eh. 1, 2, 3, go. What's that? 1, 2. Yabag mo magkikutin. Hindi ko lang kanta. 1, 2, 3. I can't. Dili ko. Wala ka ba lang yung kanta? Dili ka pa bala sa ano. I can't lie, it feels nice that you're calling. You look sad and alone, and you're stalling. And for once, I don't care about what you want, as long as we keep talking. Isa na nga ako ang chord. 8. I mean, you gotta admit, the history's kind of unmatched. Asian Calvinism, we made it out of that. But whether we're free, but whether we're free or we're predestined, I'm not learning my lesson even. Nakulang. My lesson even now. Now. Hope it doesn't Relax. slow me down. Okay. The cool bulldogs are dead to me the way you should be too. But you bring them up along with how much I fucking miss you. Maybe I'm just not better than the sun. Yung bagay magpagpagpag eh. Dili ko confidence ako. Ako sa when I don't want Tama ba ang lyrics? be a bastard. Cause I won't. Ay, ayun. Kani, mo dyan akong ganahan. No. Usab-sab. Got mong got. Nadyo rason ba? So ka. 1, 2, 3. Wait lang, rehearse? Rehearse? Wala kang familiar? Ano eh? Huling Bimbo? Kamugamos Lain na uy. Wait lang. nung tayo ay bata pa. Sure, uy. Ang galing, Inataro ang words. mong sumayaw. Mapabugi man o cha-cha. Ngunit ang paborito ay pagsayaw mo ng El Bimbo. Nakakainda, nakakainda, Inalapot ka mag... nakakaliw, nakakapintig. Tinding!
Tindig balahibo Ay, tindig ba? eh. Tindig. Tindig. Balahibo. Dili sa ano ba? Pre-chorus ko malimot. Ano mo na ako? Ay. Asa? Paningot mo. Wait lang. Ay. Ay. At G. wait lang. G. E minor na, no? E minor. G. C. Tingnan pa ngayon ko. Crazy, Jun. Chorus na mata. Wait lang. 1, 2, Sorry, tutorial. 1, 2, 3. Magkahawa. Tapos manggod. Tapos 1, 2, 3. Magkahawa. Kamay. Sama na, uy, tarong nga ba? Sabi ito sa pinaka-start Sige, eh. sige. Tara, go! Guys, don't judge. Yabag, ibalik. Kamo si Paluma. Woo! Nung tayo ay bata pa, ang galing-galing mong sumayaw, mapabugi man o cha-cha, ngunit ang paborito ay ang pagsayaw mo ng El Bimbo. Nakakainda. Nakakaaliw. Nakakatindi. Nakakatindi. Ay, nakakatindi. Balahibo. Sino next ano? Pag... Buong maghapon. Wait lang. Kung ano sa tono na kaya? Balik sa kasi C. Yan. Say. Ay. Balik ko ta dire. Ay. Okay. Sige ko. Ay. Ano na word? Asa? Kani. Kani? Oh. A? Ay, dili. Dili. Nalimot. Abot lang, nalimot na sa ito. Go. Kasi last ko, ano to? Lyric? Tinutulungan mo ako. Dili pa. Ay. Before sa pre-chorus. Balahibo. Balahibo. Ano na? Ay, wait lang. Ay. Kanta, wait lang. Kasi start ako sa pre-chorus. Dili mo na kung ano good. At bu... Ay. Katulala.
Ito lang ang alam ko. Magkahawak ang ating kamay at walang kamalay-malay na tinuruan mo ang puso. Sakit ako. Ang sabi, 1, 2, 3, and... Magkahawak. 1, 2, 3, go. Magkahawak ang ating kamay at walang kamalay-malay na tinuruan. Ikaw na po, B! Napatisan ako natunan. Sige daw. Sige na, sige ko ano yung guitar. Kasi they start sa Saan na? linger. If you... Ay. Sabi? Kalimot ko. Ang sapat, kanta daw na. If you let it go. Ay, okay. Hindi ko familiar. Okay guys, balik sa aming kajot. Tanaw rin ako ang yung chords. Wait lang. Hi guys! Welcome to our vlog. And today we're gonna be playing Linger By The Cranberries. The Cranberries. Yeah. Mic check. Ay, mic check. Tune check. Tune check. Chun. Shiba! Kitsara! Anyo! Anyo. Anong Ayo, tao sige. ka? Wait lang. Tanong gabi ang. Sige. Demure. First chord. Wait lang kay First. It. Sige. First chord. First chord is D. Yeah. Next is A. A. Next is C. Next is G. Yeah. Sige, let's start. G. Pansa ta, intro ta duha ka, ay, isa ka, anuhan, katuyukan. Katuyukan. One cycle. Sige na, 1. Medyo tayo mama na ni promise. Sige, 1, 2, 3, go. Wait lang. Walang synchronization. Na, ano na to dito, na misunderstanding. Misconnection. Go. Hindi pa kati. Sige lang, representation. Kaya mahal kayo ng mga bayadan eh. Sige, go. 1, 2, 3, go. Ay, kata mo di ay. Oh, kado ha. Otro. Wrong. Wrong VTR. Roll. Say roll. Naano mo na siya. Wrong VTR daw. Oh, di ba? Nakabuwang lagi diri. Sige lang, is nota. Sige, go. 1, 2, 3. Gigang ko tayo. Sige, 1, 2, 3, go. Uy, Ako tama. balik ko. Asam. 1, 2, 3, go. Wala nang balikon. Ulit, last. 1, 2, 3, go. Off na ba dyan yung cellphone? Yung mong cellphone ba? Padayo na din. Uy, saan ka? Pinagtawag.